Sinne agus na pàipearan-naidheachd inis ag Sgoil Taobh na Cloiche is an teirm úd. Tòrr tachairt had siad na saor-làithean agus chad sòirbheachail mar fárs ghé sin. Go on. Thanks, guys. Seo sí maithe. Teirm úd. Ha cheart go mag ó fáilte as a chuid I do thula duine. Dócha fach go sibh sa féipid. Cha teach gúin iad I go bháint. Ach, sin a döbhar a muise seo, sean tócar a thorst gan na thula duine. Matain bhagh, agus fáilte a bheith as go teirm úd. Ha mé dáchas go do thór na saor-làithean líomh. Get nach teach gúin Maar wat dúlachan I go bháint na gabhdrug. Sé bhí gáil páirt a rút is cútrabíre. Wel wa in hiddevis ik een lucht chickisch is je gan Sgoil Taobh agus wa na womach voor rein ibek. Matain bhagh. Hadis an teirm dhéirigh agus na saor-làithean chan linn stoile chickish ag Maighstir Mackle aharachuch móran. Wel, fáil seo a bhfuil as. Nise. Bicáin a chuir an éir seo. Can I muise disco, can I síise tech. Gisal? En ja, tí. Disco. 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 Maighstir gain an builis ní joog bacon frangus siad thú. Gyderfa, ha mi ti'n ochdol I un espresso yn tosio. Hawl an an rúm an lucht chickish ha Mrs Fullerton agus Ms Sharpe a gael tí mas bína clasichinach go tábhseach. Sjoul a Beatrice na chilú as a féipid. Ms Sharpe, bydach na henem agus bydach na mátar. Jimin, la Marseillaise riche. Un, deux, trois. Sacre bleu dans neuf ton. No baguette à l'istahok. Un, deux, trois. 89 de mergolos. Wel u jesho brein me jeen, Ms Sharpe? Na bí critsin na hawlíf agus na peipearan. Agus a bríomh, ag íse gása nach rom a cháisiir ar I gilís. Futi íse sinna ra, an nuair a gilís íse bón ór. Charam se a chafaineach ceistí, agus díach I ma hatal amach as a tabla. Ach, ga I alone? Alone? Gaat jy aan 'n gebat aan pik as jou kraner toe jy se bi? Ach, wo Louise en Pool? Gemioste nog. Ach, hat de grake feie freuke ras aan 'n mees. Nou ga. Mhírig hawl ha Maighstir strachan a lorach a chasan. Wel, a chas cú. Nise, narin te gynnu isio go, jehan de gaig, irimedach le gaig. Sio gisbal? Cead sa céir? Senw hyn. Ha cearst. Ba arisin an cwtioch gyn ron na saor-làithean a cynnig. Hafisam na hanna peipearan na gra. Ach charam myse ach a césnachig na coharin a huki gan a chwain. Eist riúm. Charam myse ach a faineach céist. Sin ule. Nise, ma gas tú ma liskaf, ha féim ik a chwain oram. Ha mi tíach taliste gyfle dyna sy'n geistoch. Hwga wniach. Sma biach Ha mi rhanach gyn gyfle barach misnoch ac ymwneud.
nach íoch sinir seo uair eile. Chan na scolaran a bhain a gíomsach íomsramid gotá a Maighstir Mackle a hain idir bhí teanú örp. sé fíadach cúiseacht a ham gása. Bhí mí scríomhagus dúach am hain cúteach. Bhí siú tron pic an a chlointin. A fer seo dal amach go té a ciúlach a tòrr go. Virtue, Jacob. Must be sharp, Ik wat maar wat doen. Ach, een musje, son of fish. Oh, wie het is. Na soelen kieuw. Ik wat maar wat doen. Gaf me leis gal. Ik wat maar wat doen. Hafism, ha colch gydachi as y cil ag efo... Chana mi bylwch cyn joch je hacharache. Hafism. En je lewnach, tasje gejaag. A mis mijn knopje gek leven. Wie het is een echt. Ga het de hoogte. Beatrice, we zijn net goed. Leeuwen en Joey 3 agus láscála eile seachad ag Sgoil Taobh na Cloiche. Hi, ha Sgoil Taobh na Cloiche dúnte an draste ach fyd eisiau tachgarach agael is jay yn beep. Hallo, een moedig en show. Scrúter is skolle. Ha mi kindjach gedoor zijn lichtig in een goed milkoe. Van mi diediger zijn goed naar kunje, gebi miakke wie hiet hadden maarig er zo'n scrútig minnetje geëne with een skol. Kietang. En nachhuras iad an scoil. Ik ben fiach achete, ik ga roer van al dan. Neugen te schacht in Reimle 3.